Community Center. Very nice people over here. Welcome to the Philippines. Welcome to the Philippines. Ay, hello, hello. Ano yan? Yung kulay blue, madam. Ano po yan? Opo. Hello, good morning. You. Maganda, maganda. Hi. Hello. Smile kayo dyan, smile kayo dyan, pa. Bye. Bye. Thank you. Diyan mo katawan. Thank you. Say hi, say hi, say hi. Welcome to the Philippines, motherfucker! Welcome to the Philippines! Come on in. Come on! Hello. Hello. Hello, thank you. أبا يقول: "أنا اللي خضيتك ولا أنت اللي لخبطتي كياني؟" Urdaneta. Thank you. Thank you, Pilipinas. There's my little machine. Thank you.